kakaphunga mi ngasāsāakha, na awui eina manhaora, nana mili manhaora. Chivang, mi katei eina na hi lāchāda feet 6, meter 2 lāchāda pammilu, nganingmilu, khararchan sāmilu. Kakhaneli, ithumwui kharing kharakli matailāk kahai hi khikhala jiakha, khamor eina kashok, khamor eina kazang kaji athang hāngkahai thāda. Chiwuivang eina, nawui khamor phukhamlaga morom, mask, morom sanglaga zatthon phungra. Matailāk eina ayar kazat tharanli, dukan kavā tharanli, mi kateili khamatui tharanli, khangayur tharanli, nawui khamor hi romlungra. Chithākha, nana kazā sālala nawui eina mili mamanmara, mina kazālala na awui eina mamanmara. Chivang, morom hi, face mask hi sangchinglungra. Chivang eina, nawui pāng chi makathara pāng, akhali sāzakahai pāng china, na khamorli, na amingli, na khanāli, sorry, na tangli sākazat tharanli, nali aku chi zanghaora. Chivang, nana, nawui pāng eina, na maili, amingli, na tangli masāzangakha, pāng maziklaga, sabon eina tara eina mathālāk eina maziklaga, maningakha sanitizer, hand sanitizer singlaga mathālāk eina mithailaga, chiwui thili, nawui khamor, na tang, amingli sāzanhaora. Chivang eina, nawui, iwui, kazā kapaiya apam chi chingsāhaoda, pāng tharlāk eina okathui hi khamathāya kasāya. Chivang dukandar katongali saklāk eina pongaipa. Nawui dukanli, khamong chili, pāng mazik khavai tara sabon haimiserlu. Maningakha, sanitizer bottle hailaga, nawui ot khalong kharā tharanli, mibingna awui pāng sanitize masāla, pāng mamazikla, na ot masāzungngasakalu. Ot khalobing, nana ot singzikda khalei hi, na pāng hairali, pāng sanitize sāhaimi.